Nilip mohila tumpen microfinance aluna puthak phirang kya mai kangi. Dai thor hawara long rakya awareness puthak phirang kya mai ke pha. Duar baguri head grounds ke SU ningkan phomhang ke theke chok katalon. Corona bora puthak kacherok to ke dojia phan Mahamaya VDC chairman tarpang theke tarpon. Koila matia dolong kapatang dab Japan katsa bitungatum adimalong an kahumridang. Aprang si birta kilang arato anapan kardong pajirlo kardong non Karbi Longri Abirta long pen ujang terangpi non birta ang ton pen arjupang sena. Nilip hawarang kangalong kidam tanga porahut nilip mohila mati sarpi maratum microfinance aluna pothak nilitum kadukawi nilip asarpi maratum aparman pen do desang se pen kachesong pipongsi non ang kichunji dok Abirta kemi Dr. Himanta Biswa Sarma pen kapang dakpon lapen Karbi Anglong CEM tuliram ronghang pen kiduk kelak ararapan nang kirapon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong akija tumpen nilitum along lamthe hai hoi nang kachingki nang kachethan rampen lamthe ardi nang kipidun thekapot nilitum pini pherang kya mayalong ningaklong pen kachoro pilo. Pini labang so pherang kya mayalong Priya Hansepi kakrung taropi Jessica Tharpi lapen Arya Sanghua tumpen pen. Lasinone prang akisung do ansitami nilitum labang so akisung along lapen all Karbi Anglong mohila tum mate apai atum kiduk thektik apai sai siapot nang pajok lap thalabang so microfinance pen pusi ning Jepon. Jong si nona phoita jok dun dedet sita kachisong ingtonti pusi nilip mohila tumpen pherang kya mayalong lamjai pon. Karbi Anglong ke thegi ding atum aphan lapen Karbi Anglong pe lapen po atum aphan lapen hinga atum phan aprang si kardong pajorlo kardong pini labang so pherang kya mayalong tu ke ko alam te lahendo ketam tang 2019 pen nilitum Mars chuklo pen nilitum labang so microfinance aphan nilitum chisong bom bang bom non 2021 ante nitum labang so ka chisong alam klar nilitum chipinang korlo lasi nomor si pen dam lo nang nomor si ke nilitum microfinance pu Assam pen labang solam nangle rock pen aposi microfinance aphan itum chisong lo na mohila tu makisung kiduk alama puthak itum peklang lo na lapen kithe kiding akeng ri tum dam lo nang pu pen aposi Assam mohila pen chenglo nilitum nilip mohila tum samini tum sapodo nang thek chipidun si nitum halabang sor ni pen 2019 pen non 2021 antame nilitum labang so ka chesong ang thek peklang lo lapen labang so chesong bom un hot nilitum nitum kithek o pule nilitum kichuk ka chesong kali bonta nilibarat akisung akiduk adoy ni pen si nilitum thek thedes sitame nilitum arleng kithe tu making ri nilitum humri dam nang ko alam theke la hello athe mahalabang so 2019 aning kan nilibarat mohila tum elabang so microfinance alun ka chu enden pen apot pinangan atum pressure stroke lapen pinangan atum paralyzed lapen pinangan atum kithi ke jang do la poson sitame do lun kitun e pen apot pinanso kachikak lapen kithi ke jang la poson tame do labang so ning kituk nilitum chekhangun e sin nilitum CM sar kengri an nilitum dam nang koklo la silabang so akita malong mate nitum makache song long CM sar phana ke ropilo pipod ma bulotang te ha 2019 pen nilitum makache song along CM sar stame nang chingki pipo lapen lake Assam ben salam stame nang kiklang aposi Assam jong si nang litum aphan rihai lo pelotang te Assam sarkar pensi labang so alam ke nang litum aphan rapon pupusi CM nitum phanang thanlo la sem CM sar aphan alang li kedam tang setame alang li munira tum phan kang hon kang jen so lapen kipi ke pajir ke sukun Facebook long stame alang li akirap ni litum theklong up la sonda taxi non muhila tum akisung setame nilitum aphan nang chimidun si nilitum muhila hoy ben alang li long kachuni hidamal alang li asamang kang along alang li labang so lama puthak pelesi pini army labang so kichon ang technilitum kachethek long pen apo CM sar phana ki ro pilo la pen CM sar long nilitum kedam pen nilitum therak me meje nitum along tangka poisa gari bhara ka ve pen apo nilitum halabang so ho da kache song nilitum
idon vet jok wong nang ji ko phan le nilitum ka che songali dang asam sarkar bel asam sor sitame nilitum phan all asam si jok nang ji pu pen posi nilitum ta hala bang so memorandum alolong ke all kar biang long pusi nilitum ta to ponlo la sonda taxi jitu non la bang so documents collection ka kuribo matum sitame all kar biang long sitang kamunin ji tengne derlo lasi nilitum hala bang so ho da ka che song nilitum idon vet jok wong nang ji ko phan le nilitum ka che songali dang asam sarkar bel asam sor sitame nilitum phan all asam si jok nang ji pu pen posi nilitum ta hala bang so memorandum alolong ke all kar biang long pusi nilitum ta to ponlo la sonda taxi jitu non la bang so documents collection ka kuribo matum sitame all kar biang long sitang kamunin ji tengne derlo lasi nilitum hala bang suho da ka che song nilitum idon vet jok wong nang ji ko phan le nilitum ka che songali dang asam sarkar bel asam sor sitame nilitum phan all asam si jok nang ji pu pen posi nilitum ta hala bang so memorandum alolong ke all kar biang long pusi nilitum ta to ponlo la sonda taxi jitu non la bang so documents collection ka kuribo matum sitame all kar biang long CM sa nilitum phan Daithora hawaralong rakia hormu pen kachepajok ponja pothak daithora hawar hamphang songa tum chelang si pherang ke mai ingnipon daithora hawaralong inot bang hinitum rakia hormu ke chopen police along amen lerok lapen lahaya men hamphang songa tum pen le amen ki pidam kali lasi daithor hamphang songa tum aphan akoi pilong le pusi KSU mai phubarim amoron terang pen ningjepon labang so pherang ke mai long daithor social awareness development committee mai phu Daniel Rongpi CEC members Edson Crew KSU Dwarbaguri head branch mai phu lapen kongchun bangatum anta chitong dun hanboka pen pherang ke Robinson Kiling Karbi Longri Abirta long birta nang pali anso se owi mi chingtur nai pumat hape nai tum labang sok phire me aki chu chiu ben puthot itum karbi anglong angkang pia long pen dai thorang kang long tami owi mi tum paprang pon thek nei pon tum matha pen chiu pu pen si nai tum aphan chuning ri lo la pen ning the pon lo la lo la pen ithe lang tum aphan pa chini gang tung la pen karbi long angkang pi la first tami jasemet ke dai thor angkang pi owi kimi apaya po la pen po paya phurun thanda ithe chuning ri la pen bachini kardak pachini gang tung lai khelo non malom itum daithor angkang along daithor police station angkang along itum aman the parpik ake hai ratap senar alang li kiri ka kuruk pen penangan ari soi jang atum phan arju pen hor lo la pen nun pen me chingnang lo la lo la si labang so long bang ken litum date and development committee hin pen sitame so dak pachini ang tung ke lai khelo je lang tum tame nilitum han akoy aveden nang ji pipon ma labang so hormu drugs ke hino punani tum na chini laposi komane jong si labang so ilitum daithor police station angkang along chingnang check mate komane phana ke hang dokok lo lipung te daithor social awareness and development committee mate labang so asong aphan alam ki kavede dia phan silan tuma chini pi personally take mate nil phan jongjong alam ki bang aveden nang ji lapena first name daithor social awareness and development committee aphan same isi lamki mate labang so aputhak lamthe aveden nai pipon mai litum chini je labang so drugs kichulo lipute litum kehino katura ok aphan ben cheng lok litum akan hok do potsi la misenang thegalong litum kaduk aveta me chitodun pedangji lasi payatum po tum phusar fisar tum tame labang ke je jate jen daithor police angkang long nona mat amen komani do kok thai komani aveta thai lapeng ka chinang che katum komani do thai aveta thai tame kaduk aveta me lang tum chinang che pena phi abang ke je nili jongjong aphan mate daithor social awareness and development committee aham phanga song mate asong aphan abang ke jasemet lama aveta nangji pusi nil hin pen chunir pipon ma labang so drugs cholo lipong te litum akan hok theta na posi je litum kedam tang aruni phaithe tok si pen labang so social awareness ta litum people lo social media whatsapp long tame people lo je labang ke kichu hino ben chenglo komama ke cho bang ke sote nei lapen komama ke ot de nang polai hui tame litum lam klar people lo lapen chi unoi pinami tum insam jin pen lam the people lo lasi hala so ang deng along tu munthi pontha parsik pontha itum solo lipure chinghondo itum polo te chinghondo stame nali so ki cholong ke je nili so pu ajoini pen tum chiplinun dut bang avede nai people ma nali so pu tame ake hoi hedoli pute ke hoi helong tum chidong nai pusi nilihin matali tum social devar social awareness and development committee hin menta chuniri padopon
Pini aruni phaing koira ner kebarni Duarbaguri KSU head branch mahang ke thek ningkan phokechok daithor KSU asai hemalong katalon pon. KSU maipu Sunil Terang pen keking than pon. Laso phi maipu Sunil Terang pen mai chepahem phu ponsi mai pangcheng pon. Laso along aluhiaman pen KSU barin Amorson Terang secretary members akehai Edson Crew. Daithor social awareness development committee maipu Daniel Rongpi pen chenglok Duarbaguri KSU head branch along klembang phubang phiatum chetong donsi ingsam jen pen katalon pachun pon. Kicok cek ini doang, kita ikan pom dum klaim tak polo, rada saya kamu kan kasih bini betul, ikan pom ada kicok lo, kita tang non hejong, dekor angkang along pen, berbudi KSU, artu pek konek pen, ikan pom kicok itu, masuk parti pelong itu parti pelong udah biru kasih, angsi KSU pada, itu hang sama seperti parti na KSU long itu. Kalau kasih anak di presiden, Duarbaguri KSU presiden ada akhir itu. Ikut akor, long akor, akor in barang lo, cuma bini itu 2016 dan 2021 an, ingkan kau kecok lapen. Om 2021 lo sih ni, ikut kini arbu dek kon lo, lapen. Itu dah Duarbaguri pen, non ingkan kau kecok laso KSU, ingkan laso nanti tegar ni itu. Betul long kata ni long lo, lapen ikut. Pada waktu itu si KSU long, si itu kan, ning kete bening korong, tapi angsa nasi itu bening fan, si aku thot, utulah lah ben, soalnya utulah, kamera beli fansi, nasi nasi. Coronavor ingdang bomlo, lapen la sobur pen pinang anatum apran kedam tadolo. La sila sobur pen ratatum kacerok tok kidu pen kacepajok pon tek japan ratatum kacinia kenang sotbu matha ponsi. Atumi aruni phaing koira troksi arni Mahamaya constituency VDC chairman Rakesteron pen cepatirpi ponsi Mahamaya constituency arlo dogmuka hiti beng denarong lem sasahem lapen kapre kadimalong tarbang teke tarpon asai kedeng pon. Nona pirthialong ki jomput corona vorpen kachingrai thekji lapen kacherok tok kidu thekja phan la so sai kideng pon ini kideng pon labang so awareness program ke lapu henno je nili tum postering sikuri je Mahamaya jitu dogmoka pen cenglok mi asai hem non pini non ladabang ke dengong lems along lo la silason munit ke daring along si nili tumabang ke laso pustaring kuri la keciri thegi pan lapen bengalong la puson pustaring kuri la dogmoka town community office along post office lapen te munit ki cinglum bozar alom la puson se nilitum pustaring kuri la si nilipini la bangso ke rada pan ke pachini kang tung ilitum la bangso COVID-19 corona kiso ilitum Cingrai nangji pulutang te ilitum arona teng pen jongsi mani pulutang te ilitum labang so kisu cipajo kunpo lasi Mahamaya arat lapente Karbi Longri arat katu kawai pantami nilihin penta tuning di lo je arona teng pen kido kithak cire nang po ano pulote labang so kisu ilitum cipajo kunpo. Lakhain koira pho nilip MEC constituency ka parlo koila mati adelong kawe penajok kedam tang ningkan ko an penloni nilip aratatum kedam kewang kisung nang bon seta pini katsa nilip aro maipu Mohendro kathar pen japonsi aria sanghotum pen adim an palidamsi dolonga contractor Alam Khan pen chetong damsi nonamat kapatang dab japan jingki jethan tekang laso porohot vomulang so SDO ta chetong dun Laso kangkir pen ajoksi kapatang nang japorahut patangun edaluputa Alam Khan pen nang pachinidun. Setapi ni bokojan pen bang ingkoy kamgi klaim ji atum wang thusi non arwi ki jang inglum tet aku patang jipusi Alam Khan pen lamchak chipidun. Nili pen perang ke joy singteron Karbi Longri Abirta long birta nang pali.
Pini Abirta la ansi kang ton chalo kaduka via phanta kardong.